Bismillahirrahmanirrahim. Falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus. Lamma amanu kasyafna anhum azabal khizy fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. Walau sa'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Apa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi'iznillah. Wa yaj'alur ritsa 'alal ladzina la ya'qilun. Falaula kanat fahalla kanat. Falaula kanat boyo ono fahalla kanat. Hendaknya ada umpama ana bala karat boyo ana apa koryatun apa perkampungan. Uri dan kertakno sapa ahliwa, sapa penduduk Korea. Boyo penduduk Korea ku amanat, iku gelem iman sapa penduduk Korea qabla nuzulil adzabi sedurunge den turunane siksa biha kelan Korea. Fanafaha mongko manfaatiha ing Korea apa iman uga apa imane Korea. Manane urida ahliwan. Illa kaum Yunus kecuali ku terjadi ning kaum Nabi Yunus. Lakin kaum Yunus tetapi ning Nabi Yunus. Lama amanu semangsane padha iman sapa kaum Yunus indaru yatil azabi nalikane ningali siksa. Walam akhiru lan ora padha menunda sapa kaum Yunus ila qululihi tumeka maring jatuhe azab. Ketika mereka iman kasyafna mongko buka sapa ingsun anhum saking kaum Yunus. Kasyafna mongko buka sapa ingsun tombatalo ingsun anhum saking kaum Yunus. Azabal khizy ing siksa sing menghinakan. Azabal khizy ing siksa sing menghinakan fil hayatid dunya ing dalam penguripan dunya. Wa matta'nahum lan ngekeki seneng-seneng ingsun gum ing kaum Yunus. Ilahi dan tumeka maring batas ajal. Ing kidoi ajalim tegese batas ajale kaum Yunus. Walau sa'au mau ngersakno sapa buka sapa pangeran sira. La amana yaktine gelem iman sapa man wong fil ardi kang ing dalem bumi jami'an halis kabiyan. Walau sa'al mau mengersakno sapa buka sapa pangeran sira Muhammad la amana kini bakal iman sapa man wong fil ardi kang ing dalam bumi kulluhum sakabehane man fil ardi jami'an halis kabehane. Apa anta ana ta sira Muhammad utukri hukum maksa sira Muhammad memaksakan sira Muhammad ke maksa anna saing manusa. Mbok paksa bima kelan perkara lam yasa'illah lam yasa kang ora ngertakno hu ing ma sapa apa minhum saking anas bima lam yasa'illah hu minhum hatta yakunu singgo ana sapa anas sing mukminin aku iman kabeh la ora usah tukrihun nas la yakunu mukminin illa biiznillah. Wa makana lan ora ana iku li nafsin kedue awak-awakan antuk mina apa yen to iman apa kulo nafsin illa bi iznillah kecuali krana kersane Allah. Ai bi iradatihi tegese kelawan kersane Allah. Wa ta'alulan gawe sapa Allah taala arritsa ing jejemberan utawa ing siksa il adab tegese siksa. Alal ladina ing atase wong akeh layak kiluna kang ora gelem mikir sapa ladina. Ya tetep baru nanti ora gelem mikir sapa alladzina ayatillah ing pira-pira ayat Allah. Kul ngucap sira Muhammad di kufari Makkah maring kafir Mekah. Ungzuru madza fis samawati wal ard. Ungzuru angen-angeno sira kabeh madza ing apa. Ail ladzi tegese ing kejadian apa fis samawati kang terjadi ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Minal ayati sanging pira-pira ayat ada lati kang nunjukno ala wahdaniyatillahi taala ing atase keesaane Allah taala. Wa ma tuknilan ora nyemugino, maksude ora iso nyumbuki ora nyemugino bal ayat pira-pira ayat. Wan nuzuru lan pira-pira peringatan jamu nadzirin air rusulu tegese pira-pira rusul. Angkau men sanging kaum layu minuna kang ora gelem iman sapa kaum bi ilmillahi taala ing dalem ilmune Allah taala. Matan fa'urum tegese ora manfaati apa ayat rum ing kaumin sing layu minun.
Fahal yang taziruna ana ta ora ngenteni sapa ngakeh bitakdibika lan gorono sira pama yang tazirun tegese ora ngenteni sapa ngakeh illa misla ayyamil ladina kecuali sepadane hari-harine wong akeh khala kang musliwat sapa alladzina min qablihim sanging durunge kafir Mekah minal umami sanging pira-pira umat misla waqaihim tegese sepadane kejadiane alladzina min qablihim minal adab sanging siksa kul ngucap sira Muhammad fantaziru mongko angen-angen sira kabeh to ngenteni sira kabeh dalika mengkono-mengkono adab ini saat temen ingsun ma'akum sertani sira kabeh minal mutazirina setengah sange wong sing ngenteni kabeh summa nunajji rusulana walladzina amanu kadzalik summa nunajji mongko nuli nyelametno sapa ingsun al mudhari utai mudhari li hikayatil khali krana nyeritakno keadaan al madiyati ingkang muslimat Sumanun aji mengkonuli nyelametno ingsun rusulana ing pira-pira utusan ingsun. Waladina lan wong akeh amanu kang iman sapa ladina tak slamno minal azabi saking ketersiksaan atau saking siksa. Kadzalika kaya mengkono-kono nyelametno ayat injau tegese nyelametno hakon lan hak. Alaina ing atase ingsun Allah nunci nyelametno ingsun al mukminina ing pira-pira wong mukmin. An-Nabi atase kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu lan pira-pira sahabat Nabi kina ta'dzibil kufari nalikane den siksane pira-pira wong kafir. Kul ngucap sira Muhammad ya ayuhan nas ing kuntum lamun ana sira kabeh fi syakkin ing dalem keraguan. Min dini saking agama ingsun. Nak kemamang agamaku annahu sak temne dini ku hakun iku hak. Iku hak ajaran sing hak. Fala a'budu mongko ora nyembah ingsun. Alladzina ing sesembahan tak buduna kang nyembah sira kabeh min dunillah saing salian Allah ghairi tegese salian Allah. Wa huwa utawi ghairihi ku alasnamu pira-pira berhala. Li syakkikum krana mamangi sira kabeh ing dalem dini. Walakin a'budu wa allazi yatawaffakum. Walakin a'budu tetapi nyembah sapa ingsun Allah ing Allah. Allazi rupane zat yatawaffakum kang bakal mateni sapa zat kum ing sira kabeh. Yak bidu tegese ingkang jupuk sapa zat arwahakum ing pira-pira roh-roh sira kabeh. Wa umur lan den perintah sapa ingsun anakku yen ana sapa ingsun iki anakku najumnal mukminina sing wong sing mukmin kabeh. Lila den ucapno iki kedue ingsun apa ngene an akim wajhaka lidini hanifah. An sunne kelakuan akim nglakoni sira wajhaka ing utawa napa njumenengno sira fokus sira wajhaka ing arah sira. Lidini maring agama hanifan hale ingkang lurus mailan tegese ingkang lurus ingkang menuju ingkang berkecenderungan ilahi maring hak utawa maring dinil hak wala takunanna lan aja ana temen sira Muhammad minal musyrikin sange wong sing musyrik kabeh wala tatulana nyembah sira takbut tegese nyembah sira min dunillah sange saliyane Allah maing perkara layan bau kang ora manfaat apa maka ing sira inabat lan nyembah sira ing mawala durulan ora bahaya apa maka ing sira ilam takbudu lamun ora nyembah sira ku ing ma fa in fa'alta fa innaka idzam minaz zalimin fa in fa'alta mongko lamun nglakoni sira Muhammad dalika ing mengkono-mengkono ibadah min dunillah fardhon ing dalem pengandeane ing dalam ande-andene ing dalam kira-kirane andekan itu terjadi fa inna kamu kata temne sira Muhammad idzan nalikane mengkono iku menadzalimin iku setengah sange wong sing dolen kabeh iki lho terang wis falau lakana qaryatun amanat fana fa'ada imanuha illa qauma yunus lamma amanu kasyafna anhum azabal khizy fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. Gini dawuh pangeran tenggene harapan kangge tiang-tiang satu kelompok sing pun kadung salah. Tapi asal tidak sampai roh tenggene tengkorokan niku sesah tobat. Ngendikane kanjeng Nabi innallaha yaqbalu taubatal abdi malam napa yughfir. Dadi riwayat innallaha yaqbalu taubatal abdi malam napa yughfir. Selagi nyawa dereng untuk perongkongan, dereng keler-keler, niku masih punya kesempatan apa? Tobat. Walhasil kisah teng ayat niki menurut para ulama, Nabi Yunus itu nabi sing mutung. Jadi dia ini dua wangelan keselen, wakilnya mutung minggat.
Soalnya minggat itu ora tujuan. Ana kapal nelayan apa berangkat terus kalau mangkat niang nah cara ben kula napa. Bareng niang segara wonten Waduh, semua kira-kira mesti tenggelam. Terus teorine tiyang zaman niku, nah ana kapal coba ngambil badai yang tidak wajar itu berarti ana sing minggat. Bareng dia Nabi Yunus tokoh yang populer dan terkenal. Walhasil nak sing dicemplungno Nabi Yunus itu ora pantes. Moto kiai ini sing dikorban. Nak sing dicemplungno sing di kapal ya ora pantes. Moto sing duwe kalah mbek sing numpak. Akhirnya dari Nabi Yunus wis ngene diundi ae. Diundi bareng diundi fasa mapaka naminal mudhatin. Ketika diundi dikokyok diundi niku delalah sing jatah ditenggelamno sinten Nabi Yunus. Dan itu sudah adil. Artinya nak lewat keputusan kan ruwet. Nak Nabi Yunus sing dicemplungno ora pantes mosok Nabi dikalahno. Nak sing duwe kapal ya ora pantes mosok sing duwe kapal kalah kalian sing napa numpak. Walhasil Nabi Yunus dicemplungno terus gambarnya ini ku cerita dibuntal liwak dan sebagainya terus ngalami beberapa peristiwa. Bareng piyambake mun selamat dugi pantai. Ternyata pas proses minggate Nabi Nuh niku masyarakat teng mriku niku ngendikane Kanjeng Nabi niku kampung Nainuni niku nah sebagian ulama meyakini teng kawasan Irak kados daerah Musul daerah judi niku kaum Nabi Yunus niku wonten napa indikasi azab yang jelas-jelas azab. Wonten badai macam-macam, wonten angin puting macam-macam, terus walhasil niku terus konsultasi kalian seorang ruhban ya. Ini gimana ya Syekh? Kita sudah mengalami keadaan kayak begini. Kata Syekh niku, ya sudah kamu tobat mulai sekarang. Nah, ciri utama itu tobat terus mereka ke lapangan, ini ngajak anak bojone sak kewan-kewane terus istighfar. Nah yang istighfar ini termasuk yang kemudian menjadi wiridan para habaib, para ulama, para kiai. Istighfar yang termasuk lafaz-lafaznya ekstrim, sing memohon ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk yang paling populer gitu. Niku Allahumma inna dzunubana qad azumat wa jallat wa anta a'zamu wa ajallu. Gusti dosa kula niku kathah. Masa kata-kata itu dosa tetap gak ngalahno katanya nyepurane jenengan. Jadi niku mulai riyen ngedonga istighfar mesti nakalan. Mesti napa? Dosa kula niku kata. Tapi tetep wae nak ngapurane jenengan luwih napa? Mosok katae kula cek karo jenengan kalah kan ya ora lucu. Fa'al bina ma anta ahlu. Maka kelebihan engkau menang itu lakukan. Gini ku ngapurane jenengan iso ngalahno dosa kita. Wala taf'al bina ma nahnu ahlu. Dan jangan engkau melakukan sesuatu yang kita berhak mendapatkan. Ketika mana hak prerogatif jenengan nyepuro jenengan lakoni, tapi kita berhak disiksa. Lah niku rasa jenengan lakoni. Jadi fa'al bina ma anta ahlu. Wala taf'al bina ma nahnu ahlu. Fa'al anta bima anta ahlu. Lakukan yang engkau berhak melakukan. Gini ku pangeran melakukan sesuatu gak bisa diprotes. Termasuk nyepuro wong itu. Tapi wala ta'al bina ma nahnu ahlu. Jangan lakukan sesuatu yang kita berhak mendapatkan. Maksudnya apa? Ada. Dan itu satu tragedi besar yang kemudian lewat istighfar yang serius, lewat tobat yang serius terus dimaafkan. Ini disebut illa qauma Yunus lamma amanu kasyafna anhum adzabal napa fit. Niku dados peringatan ya, dados pepengen. Ngantos sak mangke Allah segadah sunah ngoten. Apapun ekstrimnya kesalahan seorang hamba, kalau dibarengi dengan tobat yang ekstrim ini perlu dicatat. Kalau kesalahan itu ekstrim, tobatnya harus napa? Ekstrim. Jangan kesalahannya fatal, tobatnya terus musiman, itu gak akan disepuro. Gambar pengiran, napa? Gambar pengiran itu tidak bisa. Kalau cerita riwayat dulu sebelum sampai menganalisis pakai ilmu-ilmu kasus ilmu thariqah syariat. Kalau ada riwayat kata tentang itu. Wahsy ini ku pembunuh Hamzah.
Ya, Wahsy itu pembunuh apa? Hamzah zaman itu dapat gelar Ahabbun Nas ila Rasulillah. Orang paling dicintai Rasulullah karena beliau punya gelar Asadullah, pelindung Rasulullah. Neng perang Uhud, Said Hamzah dibunuh sinten? Wahsy. Wahsy diparingi tobat kalian Allah. Terus janji dengan Nabi, ya Rasulullah, fakama qataltu ahabban nasi ilaika sa'aqtulu abghadun nasi ilaika. Saya bersumpah sebagaimana saya telah membunuh orang yang paling kau cintai, saya bersumpah pasti akan membunuh orang yang paling kau benci. Akhirnya dekne nate mateni Musailamah al-Kadzdzab, niku sing ngarang Quran. Jadi pun satu napa? Begitu juga ketika Umar masuk Islam. Ketika si preman ini kafir, Nabi susah sapol. Goneng dinggon berwong soleh ora pati wani tukar. Mulane Kanjeng Nabi kono Ammar, Bilal, Suhaib, terus Abu Bakar Islam cek sumpah. Mulane nek ana preman-preman ku seneng kiai mun sunah riyen preman ku tadi kekuatane kiai, pasukan berani napa? Mati. Kanjeng Nabi cek susah sampai nate donga Allahumma aizal Islam di Umar. Nah sing Islam iki wong-wong rawani tukaran cek repot. Gusti mbok preman niku lebono Islam, nggo gamane nggo rame-rame, nggo napa? Kok nek sing masuk Islam Umar itu preman, pengangguran, nggih. Dekne iku senengane mangkal ning pasar Mijinnah, pasar Sukan. Iku entuke dhuwit ku nak didugulan. Nak menang diajahi sakmene, nak kalah sakmene. Dadi nek ora ono sing ngedu ya semangat. Lah Umar gulate menangan. Nah Nabi suruh wana sing Islam ki cocok. Mergo digo satpam. Delala pengiran dituruti, Umar masuk napa? Islam. Wah, kayak gendera. Riyen Kanjeng Nabi sing dakwahe delik-delik mergo wedi Abu Jahal Abu Lahab. Saiki gendera tak bulat sing delik. Krungu Umar masuk Islam itu delik. Mergo hari pertama masuk Islam, Umar pertama golek Abu Lahab Abu Jahal. Diparani ning omah. Kowe nak pegaku Muhammad, tak pateni. Jadi saiki gentenan sing Abu Jahal Abu Lahab napa? Delik disebut Allahumma aizal Islam napa? Tuh. Ketika ape masuk ning daleme Kanjeng Nabi niku dodol kabeh. Mergo wedi Umar pe mateni Kanjeng Nabi. Terus Sayyid Hamzah zaman iki cek sugeng karena periode Mekah. Ketika Sayyid Hamzah sudah mat kamu di belakang. Saya yang menghadapi Umar. Kalau dia macam-macam saya menghadapi. Ternyata Umar menceritakan mau masuk napa? Dan pertama masuk Islam Umar diate nggih ngoten, ya Rasulullah, sebagaimana saya bikin kegaduhan dalam kekafiran, saya bersumpah kemana zaman kafir kula itu bikin takut orang Islam. Saya bersumpah zaman Islam saya akan bikin takut orang kafir. Niki ini. Kira oleh misalnya sampean dosane iku ekstrim, tobaté napa lamat-lamat mboten nang. Korupsi ini niku untuk salam template sing ora jelas puluhan juta, sedekah 10.000. Nakalan, paham napa? Ora duwe demenan bayar 2 juta. Bareng tenang kiai mau salam template 50. Padahal bayar demenan 2 juta, bayar di simpanan. Niku ora oleh. Tetap raiso tobat, raiso ditomponan. Nah ini pangeran tetap gak ada ukuran, standar minimal. Ini ku banding mukafa'ah. Ini ku cerita tentang Umar dan Wahsy. Kemudian yang paling populer lagi Khalid bin Walid. Perang Uhud kalah itu tidak lepas dari strategi kecanggihan Khalid bin Walid ketika dia jadi panglima orang nopo kafir. Ini ku ketika wong Islam niku menang. Jadi Khalid itu ngerti wong Islam itu di atas gunung Uhud. Sehingga dari segi sistem perang niku strategi. Ini ku wong kafir yang di bawah dipanah kon napa dhuwur. Gunung teng Uhud itu mboten dhuwur mboten ndek. Terus dari Khalid bin Walid lah wong Islam itu masuk Islam lah wis padha ae wong lanang seneng wedokan seneng ghanimah. Amat-amat sing ayu-ayu mbek konto-konto sing apik dilepas. Nyongkone wong Islam dhisik teori perang nek ghanimah dilepas iku padha karo lempar handuk dianggap kalah. Dari para pemanah sing njaga Kanjeng Nabi do medun. Ya katut wedokan nek katut nopo ghanimah. Bareng pas medun ternyata pasukane Khalid muter dari belakang munggah. Pemanah sing bela Kanjeng Nabi pun do medun.
Sampai akhirnya Kanjeng Nabi umpama Hamzah enggak bertaruh nyawa dia mati. Mulane kapundhute Said Hamzah itu bukan karena dia tidak pinter perang, boten. Dia memang tidak bisa gerak karena harus melindungi sinten. Kanjeng Nabi kok dipanau di meneng. Akhirnya walhasil kalah. Wong Islam nopo? Kalah. Terus Khalid ketika masuk Islam sumpah dengan Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, sebagaimana saya banyak membunuh orang Islam ketika saya jadi panglima kafir, saya bersumpah akan banyak bunuh orang kafir ketika jadi panglima Islam. Dan itu senyataan begini perang Gadil Usra. Ini ku pasukan Heraklius itu sudah menguasai Sam. Sam itu di Palestina, Syria, Libanon. Ini ya. Perang terpanjang Nabi itu perang Gadil Usra. Karena pasukan dari Madinah harus menuju Palestina jalan kaki. Yang disebut laukana aradun qaribah wa safaron qasidal lattaba'u kawalakin ba'udat alaihimus syuk. Walhasil ketika perjalanan pasukan Romawi terlatih. Jadi zaman itu Romawi sudah ada di Vatikan, teng Roma, Italia. Tapi teritorial yang dipimpin Heraklius itu sudah di Palestina. Yeah. Dan Palestina, Baitul Maqdis termasuk ini pun dikuasai pasukan Romawi sehingga negara itu sudah jadi negara Kristen. Artinya pemerintahnya ikut pemerintahan Kristen. Ini rumah. Pun perang dipimpin Abu Beda Al-Jarrah kalah, Ja'far kalah. Mergi perang dari awal sudah ada banding secara peralatan militer, tidak banding, cara kepelatihan di boten. Pasukan Nabi itu santri, pasukan Romawi terlatih. Kemudian Romawi di gladiator akeh, wong Islam di gladiator di Giloro, wong nekat-nekat. Lalu itu makanya ini menjadi pengalaman ya, bahwa agama itu tidak lepas dari strategi akal. Ad-dinu aqlun waladina liman lakla. Akhirnya Panglima 2 ini mati walhasil. Terus diganti Khalid. Dari Rasulullah, ya sudah, sekarang yang mimpin Khalid. Lu cara yang mimpin Khalid ya, misalnya pasukan Romawi taruh saja itu 10.000 kan. Ya, 10.000. Pasukan Muslim paling 3.000. Nah, tenggene tarik-tarik itu sekitar pasukan Romawi 30.000, pasukan Muslim hanya 10.000. Walhasil tidak banding. Terus kata Khalid, yang di stop awal, jadi taruh saja pasukan dipakai 2 stop. Makanya kalau di Quran bayangkan sholat Dhatil Khauf, bencana neling hukum, itu kan bayangannya kan wa idza kunta fihim faqam talahumus sholat fal takum ta'ifatum minhum ma'aka wal yaqulu aslihatahum fa idza sajadu fal yakunu miwaraikum terwal ta'ti ta'ifatul ukhra lam yusallu fal yusallu ma'aka wal yaqulu fitrahum wa aslihatahum. Jadi perang Dhatil Khauf, sholat Dhatil Khauf itu strateginya pasukan Muslim itu dibikin 2 kelompok, 2 sok. Sok pertama perang, sok belakang sholat. Atau sebaliknya kalau nanti dibalik, sok pertama yang sholat, sok belakang perang. Tinggal keadaan Muslim itu di mana. Karena strategi itu strategi pakem di militer, sampai Khalid digawe strategi. Beniku jari Khalid, ya sudah yang sok awal itu perang. Sok sing guri itu cara Jawa iki napa namanya? Kasejaran sing berjigar-jigar napa? Wal adiyati dopalin, fal muriyati napa? Kota fal mughirati napa? Subha. Pokoke jari Khalid, pokoknya sing guri itu mau jegar-jegar rojakan yang mengesankan betapa banyaknya pasukan orang Islam. Pokoknya mengesankan ada sekian ribu pasukan yang baru datang. Tapi rasa melok perang. Tenang, barang sing ngarep perang sing gurih debu kan sana kan padang pasirnya kan banyak. Ketika di itu kan enggak kelihatan. Pokoknya roh gemuruhnya pasir yang mengesankan sekian ribuan pasukan sing tidak banding lagi dengan pasukan Roma. Akhirnya Panglima Romawi yang memimpin komandan perang bilang, kita ini tidak banding karena orang Islam dapat bantuan pasukan yang kita tidak akan ngimbangi. Wahai terus mundur. Paham ya? Terus apa? Nah, peristiwa itu terus semenjak itu karena kecanggihan Khalid dalam strategi perang, terus semenjak itu mulai era Abu Bakar Umar, Khalid selalu jadi panglima panglima. Jadi kemenangan dalam umat Islam di luar kekuatan mukjizat itu mesti ada strategi.
Dan itu pula yang menjadikan Khalid tobatnya ditompo. Itu kecanggihan dia dalam strategi perang mengalahkan Muslim zaman Uhud dipakai ulang saat dia jadi pasukan Islam mengalahkan pasukan Romawi yang kemudian sah. Intinya gede. Kemudian tobatnya apa? Dan itu harus kita catat tobat yang penting. Nah ini gini buat tobat dan ini karpenu korupsi ini sak miliar, nyumbang masjid 1 juta, ini kakek. Padahal sak miliar itu haram kakek. Ini tobatnya juga kakek. Karpenu, itu kan nggak jelas, sudah bisa. Paham? Lah tobatnya kaum mayoritas itu ekstrim. Nah tegene hikayat-hikayat itu saking ekstrimnya itu. Orang-orang yang kuat bangun rumah karena gasap batu, ini kumpul batu ditanam jadi pondasi itu diambil lagi untuk dikembalikan pada yang yang. Nah tobatnya, tadi kan buatan koruptor itu tobatnya itu istighfar atau umroh, tapi dunia tetap dalam genggamannya. Jadi tobatnya mau cukup nopo Nah ini bawa malaikat itu mikir pusing. Penyanyi yang blodor-blodor itu fine akeh, gara-gara fine akeh kelar umroh. Jadi sak konseran ini sak umroh. Orang ditulis ibadah itu demi Ka'bah, ditulis ibadah hasil blog. Lah orang hasil blog piye? Katro-katro sing pondok-pondok nganti tangane ketel nak boy perut bang. Kurang arah kelar umroh. Mergo gak blog. Wadah gue dino berdan, bedino napa mau dirusuk nanti tangannya nanti ngaku terbang ngaku orden gak tangan rusak ngaku napa nah, tapi ora bloter ya ora duwe paling untuk mangan ora kelar napa lah muga-muga ibadah ya nabi terbang niku mawon ora sangen tadi napa sing kelar umroh sangko hasil blog artis-artis pornografi hiburannya tobatnya napa umroh koruptor hiburannya napa hakim yang disuap jebule suapane digono kok. Lah yo malaikat ya pusing iki boleh nilai piye. Kelare umroh kok duwe korupsi. Kelare umroh kok hasil konser porno. Nah kiai kelare umroh kadang adol agama badal konstituen bonus kok jago sing menangno niku yo rada nyatete yo bingung. Iku nyatete yo repot. Ora dicatet ibadah ku kiai, dicatet diwaca usul rajul. Ada dari kanca kuno, tapi malaikat itu rata bingung, modern ini. Jadi dari malaikat azab yang menulis azab, dari malaikat rahmat yang menulis rahmat. Dari bingung Jibril itu tukang ukur nih. Kalau totalan terakhir dilapor sinten. Jadi wonten ceritanya, jadi wonten yang kepengen tobat. Bareng dari bumi yang banyak maksiat menuju bumi baik itu kada titik. Dari malaikat azab, iki jatahku. Wong dene sak urip-uripe ning bumi sing penuh maksiat. Dari malaikat rahmat. Tapi dekne wis menuju aku, sadan orang tok wis menuju. Lah saiki ukur banyak mana dia sudah meninggalkan bumi buruk dengan sudah menuju bumi salah. Dari pangeran Jibril turun kon ngukur. Jebule kacek tak jengkal toh. Kacek tak jengkal sudah menuju bumi napa? Soleh. Akhirnya ya wes malaikat rahmat nang ngono jatah. Napa? Saya bisa diukur toh. Kalau tingkat pornografinya misalnya dari tingkat pornografi melahirkan kekerasan seksual atau pemerkosaan. Sementara ibadah ini wis umroh wae kakean blonjo kan itu diutung kok. Pas maksiat duwe akibat buruk, pas taat bariku ya ora dadi bunyai tetep biasa-biasa kok ada bupati roh iso. Artinya pas maksiat akibatnya buruk, pas taat akibatnya biasa-biasa. Paham ya? Nah itu terus gimana cara menghisab? Tapi repotnya kan, pas to'at kok hasil maksiat, jadi masih lumayan maksiat itu bisa. Saya ini banyak to'at dari hasil maksiat, jadi kuatnya umroh karena hasil pornografi. Kuatnya umroh karena hasil korupsi. Itu yang paling repot di zaman akhir. Banyak to'at, sing sangka hasil apa? Hasil maksiat. Mulanya kalau setuju dalam ulama-ulama sufi, ciri utama to'at itu sih, tok sabar. Kalau ini Sabtu, dari yang memiliki ini jam 10 tentang pulau mati.
Tonggo kula mati niku biasane kula niku mboten nate kula diundang pidato teko. Tapi nek pidato mati rata-rata dengan kula ngomong nek pidato mati gelem. Wong aku potongane ulama rapati roh donya, nek mati-mati gelem. Yang pidato mati rata-rata kula. Kula nek pidato mati tenang kula. Selain kula mesti mati tak angen-angen kula latihan wonten Pak. Kula ben enom lah rapati wedi lah mati niku biasa. Kula cerita jenengan kan rata-rata gitu yang larat asal wong Indonesia mayoritas tetep wong larat desa ndi wae mayoritas tetep wong nah pokoke kula suwun sing teko teng mriki rasa kepengin haji rasa kepengin zakat rasa kepengin sedekah jadi utama agama niku wani ngadepi mati nah sama wani ngadepi mati ora usah ngadepi agama kina ibadah bergantung haji utawa zakat sampean ora kuat sing kuat wong tertentu. Nggih monggo sing kelar haji nggih ibadah ke haji. Kados kula wonten iki nate ditetir juga jimen nggih paksa haji niku paksa haji. Ibadah sing abot nyabari kodok dari pangeran. Saya jenengan ditetir napa mis. Itu paling berat. Nampa kodok dari pangeran ditetir napa mis. Dan itu kalau sabar itu sudah jadi ibadah jenengan. Kenapa saya mendesak sering ngomong begini? Karena di kampung saya di mana-mana banyak fenomena. Orang tuh saking kepinginnya haji, kepingin umrah menghalalkan segala cara. Misalnya kiai adol konstituen, yang koruptor pakai uang korupsi, yang orang tua-tua adol tawa tegal demi iso haji, sementara anak mondok calon kiai terlantar. Karena gak dipilihan, pokoknya hampir tegal tawa didol tuh haji, anak turunnya radhi waris. Nah itu nak takutnya jadi bingung. Terus manusia anak ambil kaji wajib di. Nak pulau ambil kaji, anak pulau nanti warisan. Wong pulau dunia karena ini kutok. Tapi nak pulau tak waris no orang itu arah. Tidak pulau kena. Nah angel tak orang dia, nak enak tapi tak ono. Dari anak-anak itu, awas tuh sambut jawab. Artinya satu ibadah, meskipun kasusnya tidak pornografi, sebetulnya semua ibadah berbiaya itu punya resiko. Misalnya ibadah haji bagi anaknya, itu di resiko mau tegal sing sawah sing idaman apa kan? Nomor dua berrepot. Lah yang mau malaikat itu mikir terus nilai piye? Paham ya? Antara potensi-potensi ibadah sing secara kalkulasi punya punya paham kita terus ini dan sampai ngetos bahwa ciri utama agama yang tidak punya resiko itu hanya sabar. Mengenai tenggine wal asri itu pertama istisna illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Keyakinan kula tiyang sing ditekbir melarat, lugu, saleh, terserah kelar haji ora kelar zakat. Itu kalau nampa kodok dari pangeran, keyakinan kula niku tetep mlebu swargane iku sok awal. Jadi orang-orang enak, selesu dinya uang masa depan gak jelas. Ngaji Nabi nanti ditanya, ya Rasulullah, apa ada hamba Allah yang mendahului engkau di surga? Jadi kanji Nabi jawabnya pede. Nah, abdun mamlukun, yaitu budak yang dimiliki uang. Bodoh-bodoh, boleh kok terdiri dari nama budak. Uang di atasan presiden, kadang dibeli, kemudian mau di atasan mau biasa. Majikan ini wong biasa. Dia ini buruh kok. Ya. Nah, buruh presiden dia menteri kan. Menteri yang pembantu apa? Presiden. Nah, buruh menteri selain gak buruh tapi lewat. Lah yang menteri yang pembantu presiden, lah babu pembantu ibu rumah tangga. Lah pembantu presiden jenenge menteri. Tapi wong rawani darani buruh presiden. Tapi padahal bahasa Indonesia ini podo, kenapa? Pembantu presiden. Enak. Pembantu rumah tangga. Lah hadis-hadis kayak gini ini sudah jarang yang mengutarakan, kecuali kiai-kiai ke pulau Tinekam. Mesti lebih populer hadis di RI al-hadis mabrur oleh dalam jazaa'un ilal jannah. Gosip ngromotekno kiai nak berangkat orang pulau untuk jatah gratis. Aku bolak-balik marani direktur BRI BNI. Gus kok malah produksi cangkem ulama mbok akali. Ora kok tetep ngomong nak wong Islam sing larat sabar tetep swargane dhisik
timbang wong soleh-soleh sing haji. Cuma aku tetap ada di sini. Aku masih hafal Quran, aku tetap mau di sini. Artinya orang Quran itu spesial, itu sudah nasnya Nabi. Ahlul Quran, ahlul wah, khosoh itu orang-orang spesial. Jadi tetap ramah di sini. Ini umur betul-betul sakit. Tidak ada bisa. Kalau tetap protes, artinya modal melarat ya nyelek uang. Lurus ini rata-rata Quran juga kombinasi Quran melarat betul. Jadi statusnya double. Maksudnya ya hafal Quran kombinasi beda apa? Melarat. Jadi kan double malah apa? Jadi nganggo Quran ya sep awal nganggo melarat ya apa? Dia tetap menang, tetap apa? Ini bersamaan ngerti. Sebetulnya hadis yang menerangkan orang-orang miskin yang ridho bekodok dari Allah itu jauh lebih banyak ketimbang orang-orang kaya yang bisa haji, bisa zakat. Nah, kenapa saya nerangkan itu mesti pas ngelepas jenazah? Mergo wong rodok wajib marat iku ya nek eling mati. Iku rodok wong terus dewani napa? Nah. Tapi nek surat tanggane juga bangun di mobil mesti ya panas meneh. Nah, kalau lagi ngomong, kalau yakin jenengan sadar ke pedangnya seniki dan itu tidak lama, nanti juga pudar lagi. Mumpung sadar tak eling no, paham ya? Ini penting lah. Tobat-tobat kayak begini, termasuk nompo kodok dari pangeran tentang miskin, keterpaksaan, terus keterpurukan hidup. Itu tobat-tobat sing tol, sing gampang ditompo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sing disebut Quran karena itu taubatul muttaqin, tobatnya orang sing dalam keadaan terpaksa. Ciri utama orang terpaksa adalah tidak punya kekuatan sama sekali. Termasuk sing dialami Nabi Yunus. Beliau dipaksa oleh Tuhan ngalami beberapa peristiwa. Sing dadekno dhekne iku wong paling gak kanggo, iku wong numpang. Wis numpang ning kapal, wis disia-sia mergo penumpang, diundi cek kalah. Diundi cek napa? Justru itu dia mutar. Lah ngendikane pangeran amma yujibul muttarra idza ja'u. Orang yang dalam status mutar kepeksa niku nak ndonga man. Paham ya? Terus niki termasuk ciri utama tobat yang serius adalah merasa napa mutar. Lah mutar itu kalau tidak bisa secara sadar, bisa dipaksa secara fisik. Kalau balik maling, mutor itu kalau tidak bisa secara sadar. Kalau ulama yang waras itu bisa mutor secara sadar. Tapi kalau orang kebanyakan tidak bisa mutor kecuali dipaksa oleh fisik. Yaitu termasuk wa'id nata onal jagala kokoru ka'annahu zullatu wa zannu annahu waqi'um bi. Umatnya Nabi Yunus, umatnya Nabi Musa, ini kujan ngerti gumpalan-gumpalan awan dengan penuh petir azab yang jelas-jelas di atas kepala mereka dan mereka tahu kalau itu bukan urusan hujan tapi urusan apa? Azab. Jika mereka tunduknya betul-betul tunduk karena dia secara fisik mereka secara fisik dipaksa Tuhan untuk mengakui kekuasaan, dipaksa secara fisik. Tapi kalau ulama tidak, ulama itu dipaksa secara sadar. Ikhtiar tauan, karena kalau ulama yang waras itu dipaksa Tuhan itu secara sadar tauan. Misalnya begini. Saya butuh uang atau saya butuh makan di warung kota misalnya, jaraknya 3 kilo. Ulama tidak akan berpikir, kalau saya tidak makan maka kelaparan, kalau saya tidak punya uang maka bingung. Ulama cara ingat Tuhan itu per detik. Nah gak makan saling lesu, tapi tak gak ono bumi oleh ngijak nanti. Jadi pertama dia berpikir misalnya, sini Malioboro jaraknya kan kamu lebih butuh warung apa bumi yang menuju ke sana? Bumi yang kamu injak untuk menuju sana. Ulama itu ingat Tuhan itu per detik, per sekton, per inci dari buminya Allah. Jika dia mikir, wah, nah ngono yang penting bumi ini timbang warung. Lah ono warung ora bumi ya kok. Mikir meneh, iso mangan nak diparingi sehat, sarape normal, segala fisik normal. Penting segarnya apa penting fisik normal? Penting fisik normal. Jadi sebelum makan dia sudah syukur karena diberi fisik normal, diberi jalan untuk ke sana bumi normal. Sehingga mau warungnya tutup atau duit hilang, ya orang nyesal. Mulai pertama wis syukur. Nah tapi nak orang kebanyakan sing wis berhijab, wah orang syukur belas. Mau dari mangan bagian bari kerokokan bengak-bengak yo. Lah wong-wong ngene iki jare Kanjeng Nabi khusalatun nas, sampah-sampah ning bumi. Wis ora tau ora pangerane men ruwet.
Lah itu kon eling pangeran mutar kudu nganggo bentuk fisik. Nek ana gempa lagi bengok-bengok sing paham. Dia harus dipaksa secara nopo. Lah kita ini jangan sampai untuk ingat Allah sampai dipaksa secara nopo. Fisik. Wani GR kula jenengan ape mati ora repot nemen-nemen. Gusti kula mun kepaksa sakniki kula dijenengan mun saiki ra tangan teni to. Men dadi sampean dedeke rapati yo mergo dintekno saiki. Nah kok sampean dedek tenan mergo saiki roh. Paham ya, itu sing dimaksud. Makanya ini kaitannya masih dengan ayat ini. Allah punya sunnah. Orang yang nggak bisa takut sama Allah dengan logika, dengan kekuatan akal atau kekuatan rasa itu akan dipaksa takut dengan bentuk azab fisik. Kasus tenggene umat Nabi Musa wa itnata wanal jabala fawqahu ka'annahu zullatu wa dhannu annahu waqi'u. Jadi gunung diangkat mbek malaikat. Kowe nurut Musa ta ora ceblok nang gunung iki. Akhire nurut mergo apa? Lah kita ini jangan sampai taat kepada Allah, takut Allah nunggu dipaksa kayak begitu. Paham ya? Nunggu dipaksa kayak gitu. Dan itu bahaya. Sebab itu Kanjeng Nabi terus marahi logika-logika supaya orang itu ingat Allah setiap saat. Sampai Kanjeng Nabi ngendikan wa fi kulli sulama minan nas. Sel-sel dalam tubuh Anda itu sudah mengingatkan akan kekuatan di luar Anda. Jadi sampai cara berpikir misalnya sampai makan, bismillah, kamu bisa makan karena ada nasi, karena ada mulut. Paling banter orang tuh hanya tahu ngambil nasi dikunyah, ya sudah masuk perut. Dia kan tidak bisa tahu lagi tentang sekian sel yang bergerak untuk mencerna makanan. Jutaan sel yang terlibat untuk mencerna makanan kemudian menjadi energi. Sudah tidak tahu. Lah artinya ilmu manusia paling banter mau roh sego mbek mulut kok weteng sudah. Dia sudah tidak tahu jutaan sel yang terlibat dalam sistem tuh. Ini dimaksud Allah wa fi anfusikum afala tubsirun. Andai kan manusia belum berpikir tentang dirinya, itu ora usah ngenteni ana gempa, ana tsunami. Dia sudah takut Allah wa fi anfusikum. Mau evaluasi apa yang ada dirinya mereka sendiri, wis ndadekno ngerti kudratullah, ngerti kekuasaan. Lane dadi wali asline nggih gampang, boten ruwet teman-teman. Sing penting boten gadah hijab, boten gadah napa. Ngapi syukur rek omongane, nek aku marung mbek warung sing tak cocoki ning daerah iki aku seneng. Jadi syukure ngenteni kasil tenan. Lah nek jarake 5 kilo, syukure ngenteni. Berarti dalam 5 kilo ora iso napa. Itu kan ngeri sekali, bodoh sekali. Napa? Misalnya sampai orang Jakarta, kemudian belok Ancol, senengnya ngenteni roh Ancol, itu kan rugi. Jajal sampai waras, mulai Jogja belok alam seneng, belok beberapa pemandangan nih perjalanan seneng. Syukurnya kan total, mulai dari Jogja ya syukur sampai ke finish Ancol, gitu kok. Syukur. Nah sampai milih bodoh, milih waras. Milih apa? Waras. Nah Nabi itu melatih begitu. Misalnya kita punya anak ingin nyari nafkah, itu tidak ada di hadis. Dihitung sedekah kalau betul-betul kecil nganti ngekei nafkah anak mboten. Mulai niat dari nafkah dihitung ibadah. Kesulitan kerja sudah dihitung ibadah. Nanti betul-betul hasil juga dihitung ibadah. Ini yang dimaksud Nabi, mulai niatul mukmin khairun min amali. Jadi dari niat sudah dihitung ibadah, terus mulai proses juga dihitung. Lah Islam yang begini indah itu kan terus enak gitu. Kita mau dekat Allah ya enak. Kalau mau tobat juga kami, cara Jawa gak cemelang, cara Jawa betul apa? Cemelang, tidak terlalu jauh. Nah ini dimaksud wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Jadi Allah yo ora usah Mekah ning Madinah. Jadi mulai saiki misalnya niat haji, bayar ONH diniati ibadah. Nanti ketemu melarat sedekah diniati ibadah. Orang nyombongi yang enggak kuat haji juga ibadah. Sehingga dia dihitung ibadah bukan saat tawaf saja, mulai semua proses yang dialami juga sudah ditulis ibadah. Pulau sebagai ulama seneng nasihat ini. Artinya kita yang hidup di zaman sekarang, tobat paling praktis ya yang kayak ini. Dimulai detik ini juga dengan perangkat-perangkat atau nikmat-nikmat yang sekarang juga ada, ya, yang sekarang juga ada. Gak usah nunggu nikmat-nikmat yang mungkin bagi orang tertentu susah. Misalnya kalau haji, tidak ada sampai ngenteni di duit 35 sudah. Cara harus bayar semalam sih ngenteni 5 tahun.
Ngono dokter ngomong sampai ini penyakit jantung paling 5 tahun tambah nemen. Pada hari ini dinyatakan gak layak haji. Terus ngomong Gusti sudah kronopo badhe haji mon potensi. Dosamu perkarane anggap ibadah haji tok ora dadi pengiran tak jawab ngono. Dosamu mergo nganggep ibadah mau haji tok. Rugi ana laporan 30 juz sebelum mau gawe kesimpulan sitok. Quran 30 juz nerangno beberapa bentuk kebaikan. Jebule kowe mbok simpulno sitok tok mangkamu apik haji tok. Pak kalau ngomong lewat itu, Quran diturun tolong. Jadi artinya nerangno semua variasi ibadah akeh. Mulai awit amun fiyaumin jimat, bukannya keimangan wong ibadah, hormat tamu ibadah, sholat demi ibadah, qobliyah ba'da ibadah, itikaf. Kenapa kamu simpulkan tahu-tahu ibadah kayak mau haji? Saya berbayar ngenteni 5 tahun loro diponis ra sido. Kulo sering disowani yang ngoten. Dosa kula napa lek Gus anteni 5 tahun sebelum kulo diponis mboten ajab. Dosa jenengan Quran 30 juz dadi bab haji kabeh. Tambah nangis. Saking luwe ngeten sing haji jenengan pun kulo ikhlas ra kaji. Mboten purun Pak Haji kok bekas. Wong nganggo dana bekas napa? Tapi memang harus diingatkan, dosa jenengan itu salah ketim. Nggak sama. Sampai sekarang mau merasa nikmat kalau itu marun di Solo atau Malioboro. Cara pangeran sekarang sampai bisa melihat nikmat. Saraf sampai normal ya. Jadi jangan sampai kamu ngitung nikmat nunggu setelah hasil makan dan hasil maksud. Itu ngenyak pangeran. Mau nikmat mulai ada sekarang, kok ngitungnya nanti dulu, nanti. Itu jangan sampai kamu jadi orang muslim yang begitu. Karena ada di wali, karena minta mbok wiridan orang saya orang kan. Kailingi pangeran ngenteni pendak kasil mak. Ini kriminal, ini apa? Kriminal. Nggih tenan. Lama amanu kasafna anhum adzabal khizy fil hayatid dunya wa mata'na bil akhir. Ini menyangkut masyarakat. Walau sa'arok bukala amana mantil ardi kulluhum jami'a. Apa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi'iznillah. Wa yas'alur rizqa 'alal ladzina la yaqilun. Ini masalah masyarakat. Kuling duru madza fis samawati wal ardh. Iki dawuh pangeran nglatih bertauhid. Saiki angen-angen sing terjadi ning langit bumi kok apa? Artinya ada angen-angen kabeh pasti mengarah ke tauhid Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya angen-angen ngene kados kula ngomong. Kulun dulu madar samawati wal ardh. Apa yang terjadi pada kita, pada silin kita coba sama angen-angen. Nanti pasti menunjukkan ada kekuatan agung di luar kita. Mulanya cara ilmu hakikat ibadah tertinggi itu asyahadah bersaksi. Misalnya contoh paling gampang. Kalau sering mikir bumi yang kita injak ini kan begitu penting sehingga orang takut global warming. Nanti kalau ada pemanasan global, air mencair, kemudian air lebih banyak ketimbang daratan, berarti selesai sejarah bumi. Kalau sejarah bumi selesai, berarti selesai sejarah manusia. Ada ketakutan. Akhirnya orang berpikir betapa pentingnya bumi ini. Pemanasan global dimulai dari macam-macam, seorang berpikir begitu. Tapi berpikir mereka tetap dari makhluk ke makhluk, dari makhluk karena berpikir begini namanya belum menemukan Tuhan, belum menemukan apa? Tuhan. Kalau sampai berpikir mestinya begini. Bumi yang kita anggap penting sebagai tempat berpijak, nyatanya kamu cangkul bisa, kamu cincang bisa. Berarti bumi tidak mungkin menjadi Tuhan kita. Nyatanya kita cincang bisa, kita patul bisa, kita atur bisa, kita atur bisa. Air es yang kita takutkan nanti bisa membunuh kita kalau terjadi tsunami. Nyatanya sampai sekarang nggak bisa membunuh kita. Berarti bisanya membunuh tidak kotan. Nunggu benar-benar terjadi nopo? Tsunami.
Sesuatu yang tidak pasti itu tidak akan menjadi Tuhan. Makanya kalau orang-orang hakikat ya, ketika minum air, kamu makhluk. Kamu hanya saya minum, bisa saya atur, bisa saya kendalikan. Lah kalau sekarang orang-orang ateis komunis itu tidak punya Tuhan Allah, tapi punya Tuhan sesuatu yang dianggap penting di depannya. Misalnya orang ateis komunis, mereka bisa membayangkan tidak ada Tuhan, tapi tidak bisa membayangkan tidak ada air karena dia tidak bisa hidup tanpa. Mereka tidak bisa membayangkan nggak usah Tuhan. Orang komunis ateis bisa membayangkan tanpa Tuhan, tapi tidak bisa membayangkan nggak ada bumi, nggak ada air. Katanya air kebutuhan pokok, bumi pokok karena tempat berpijak. Ini kan aneh. Makanya ketika ada hikam, bagaimana mungkin orang berpikir tentang bumi, tentang air, sementara tidak berpikir mada, ada unsur apa di balik bumi dan air. Paham? Makanya ketika ada ulama-ulama hakikat itu begini. Kalau manusia dan hewan di darat berpikir oksigen penting, darat penting, hal yang sama dianggap problem oleh sama-sama makhluk hidup. Saya tadi tak kau ikan. Darat itu problem tenang, kali ini darat itu mati. Jadi cara kowe ngelem-ngelem oksigen itu penting, darat itu penting. Tak kok iwak penting apa? Nek ning kono mati tenang. Manusia berbalik ketika ikan memuji air, betapa pentingnya air dari manusia. Aku kowe ya mati tenang. Berarti batal teori bahwa darat penting sekali ya batal karena ditentang kelompok ikan. Laut penting sekali ya batal ditentang kelompok satwa ada. Nah kalau orang sudah bisa berpikir gitu, berarti yang paling penting adalah yang ngatur ini semua. Mada bisa mawati apa yang sebenarnya dibalik semua penciptaan ini, bukan penciptaan itu sendiri. Kalau kamu berpikir penciptaan itu sendiri, jadi komunis yaitu bisa membayangkan nggak ada Tuhan, tapi nggak bisa membayangkan nggak ada air. Oh, itu kan ngeri betul. Nggak bisa bayang norobani, tapi bisa bayang kalau tanpa Tuhan. Padahal Tuhan yang menciptakan air, yang menciptakan darah. Ini disebut apa? Kuling dulu maga fis samawati napa? Wa ma tubnil ayatu wan nuzuru an qaumil ayun. Benar percakapan Rasulullah. Wala tatumin dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk fa in fa'alta fa innaka idzam minadh dhalimin. Wa iyam taskalamun mekenani ka ing sira yusib ka tegese mekenani ka ing sira sapa Allah bidurin kelawan bahaya kafakrin kaya dene pikir wa marotin tanoro falaka sipa mongko ora ana sing buka iku maujud rofi tegese ora ana sing iso ngilangno iku maujud lagu maring durin sapa ilahu kecuali Allah wa yurid salam ngersano sapa Allah ka ing sira bikhairin kelan kaapian falaro mongko ora ana sing iso ngalang-alang iku maujud. Jadi anak kecewa Allah tinggalan wujud sifat dihi maring fadl Allah. Allah dirupani fadl arah dagang ngersakno sapa Allah kae sira bihi lawan fadl. Yusibu ngersakno sapa Allah bihi lan fadl iki kaya dikse lan kaapian man ing wong ya tau kang ngersakno sapa wa iman ibadi saing kawulane Allah. Wa al-ghafur bidat sing akeh nyepuro arahim mutur akeh welase. Kul ngucap sira Muhammad ya Yohanes ahla Makkah qul bija teman-teman teko ing sira kabeh wal haku kebenaran rabbikum saking pengiran sira kabeh. Paman mongko disapane wong iku istadan untuk petunjuk sapa man fa inna ma yastadi. Angin mesine untuk petunjuk sapa man nafsi manfaat kedhi awak dhewe ne man. Li anna sawabah kita iki krana satemene ganjarane petunjuk man lagu kedhi man dhewe. Wa man disapane wong bela sesat sapa man fa inna ma yastadi amsine sesat sapa wong alih atas nafsi. Li anna wabala dolalihi macane wabala li anna wabala dolalihi krana satemene bencanane sesate man iku ya alih ing atase nafsi wa ma'ana lan ora ana ta ingsun alikum ing atase sira kabeh diwakilin lan dat sing dipasrahi lan wong sing dipasrahi fa ujbira mongko kabeh iso meksa ingsun ing sira kabeh ala wujud atase petunjuk wa kapilan anu sira maring perkara yuka kang den wahyu apa ma ileka maring sira wasbir lan sabar sira alat dakwati ing atase dakwah wa adza lan pilarane kufar hatta aku mati nggo keputusan sapa Allah ing dalam kufar di amrihi lan keputusane Allah wa Allah khairu hakimin bagus zat sing ngekeki keputusan adalihim tegese adil-adile hakim
Adalihim tegese adil-adile hakim. Waktu sebaralan teman-teman sabar sapa kanjeng Nabi. Hatta akama sehingga gawe keputusan sapa Allah alal musyrikin ing atase pira-pira musyrik. Bil kita li kelawan perang utawa kelawan dipateni wong musyrik kados perang Badar. Wa ahli kita bilang gawe keputusan yang ahli kitab bil jizyati kelawan anane jizyah. Surat Hud Makkiyah tunte surat Hud Makkiyah illa aqimis shalah kecuali ayat aqimis shalah tak ayat au illa fala alla katarikum utawa kecuali ayat fala alla katarikum ba'da ma yuha ilaika sampai wa ulai kayu nabi ayat mi'atun wasnani au salatun wa isruna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Allah alamu dan pengerto bimuradihi bidalik lawan kersane Allah ning alif lam. Hadal tawiki ku kitab bundu kitab. Kimat engkang den kukuhno, engkang den indahno apa ayat pira-pira ayate Allah. Diaji bin nasmi kelawan keagungane susunan, kelawan susunan sing menakjubkan. Wa badi ilmaani lan indahe pira-pira maknane. Semua fusilat mengonongi dan jelas nopo ayat bujina sukses dan jelas nopo ayat bila kami lan pira-pira hukum wal qisas lan pira-pira cerita utawa wal qasas lan pira-pira cerita wal mawa'id lan pira-pira mau'izah millatun hakimin khabir millatun hakimin sanging arai sing bijak khabirin tur tegese bijak manane Allah tegese Allah dua Allah ajarane kitab Quran Allah ta'budu illallah Arab yang orang ibadah sira kabeh illa wa kecuali ing Allah. Innani sak temne ingsun aku maring sira kabeh minggu sanging Allah. Iku nazirun, iku wong sing ngekeki peringatan bil azab lan siksa. Ing kafartum lamun ngafiri sira kabeh. Wa basirun lan ngekeki bebungah bisa lan ganjaran in aman lamun iman sira kabeh. Wa istaghfiru lan ento jaluk sepura sira kabeh. An dene kelakuan istaghfiru jaluk sepura sira kabeh robbakum ing pengiran sira kabeh. Kowe jaluk sepura minas sirki saking dosa sirik. Nek wis jaluk sepura sumatu dumongkon iki tobat sira kabeh. Irji'u tegese bali sira kabeh ilahi maring Allah. Balik ngakoni eksistensine Allah. Kita ati lan taat. Yumati mongko ngekeki seneng-seneng sapa Allah kum ing sira kabeh di dunya ing dalam dunya. Mata lan kesenengan katana ingkang bagus. Biti biaisin kelawan enake penguripan wasa asiris kentan jembare rezeki. Ila ajal semua kemarin batas musaman kang genten to. Wa ti ajal musamma iku al-maut kematian. Wa yutilan paring sapa Allah bil akhirat ing dalam akhirat kulladzi fadl. Saben-saben wong sing duwe keutamaan fil amal ing dalam amal. Fadlahu ing keutamaane kulladzi fadl. Jazaahu tegese ing piwarte kulladzi fadl. Wa in tawallu lamun ning sira kabeh fihi tetap ing dalam dawuh wa intawallahu hasbi iddata ente buang salah sine taklur sangka dawuh wa intawallahu tur itu tegese mengo sira kabeh fa ini mongko sak temeng sing apa pun kuwatir sapa ingsun alaikum ngatasi sira kabeh ada bayaumen ing siksane dina kafirin ingkang gedhe ingkang prahara wa ada yaumin kafir yaumul kiamat iku dina kiamat ila wa iku maring Allah marjiukum te bali sira kabeh wa wa ta'ala lakum bisa ing ngatasi saben-saben perkara iku qadirun iku zat sing kuwasa wa min bulan setengah sing seata budhe ngekeki ganjaran wal azab bulan ngekeki siksa wa nazala lan tumurun kamar wal Bukhari Anis ni Abbasin Fiman ing dalem wong kana kang ana sapa man iki yastaki ngrasa isin sapa man ayat akola ento persepen sapa man maksude teng berak utawi buang air besar air kecil khola awi jami auto jima sapa man payuk dia utawa payak di mongko tumeka sapa man ila sama maring langit wakiralan den dawuh fil munafiqin te ayat iki turun ning wong munafik ala innahum yasnuna sudurahum yastaqu min ala ilingo innahum satene munafiqin yasnuna iku padha membusungkan sapa munafiqin sudurahum ing pira-pira dadane munafiqin lihat takfu supaya ndelik bersembunyi sapa munafikin min sange Allah nyongkone ngoten ala ilingo kinas kasuran alikane nutupi sapa munafikin isabum ing pira-pira bajune munafikin ya taghot tauna tegese gawe tutup sapa munafikin dia kelawan siap
Ya alamu pirsa sapa wa ta'ala ma ing perkara yusiruna kang padha ngrahasiakno sapa munafikin. Wa malan perkara yuklinuna kang padha ngetokno sapa munafikin. Fala yukni mongko ora iso nyemugeno apa istighfar hukum apa olahe delikane munafikin tawa delik-delikane munafikin. Inna wa ta'ala awal alimun dating pirsa bidati sudur kelawan gumberjete ati. Bima tegese kelan perkara fil qulubi kang ing dalem ati. Iki kula terangno sing masalah niki. Wa astaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaihi yumatti tsummataan napa hasanah. Terus ngeten nggih. Tiyang sing pun istighfar nggih, sing atine seneng pangeran nggih. Atine seneng pangeran tobat. Iku mesti uripe, mesti yumatti tsummataan napa hasanah mesti. Kula niku ngrasakno tenan. Kula nganti sakniki sering diri kalian tonggo-tonggo dianggap urip paling ayu. Yaitu tadi ya. Kalau orang nasional atau cara berpikir tidak religius, itu nunggu nikmat misalnya pegawai ngenteni nambah nom, nah pengusaha ngenteni sukses, nah usaha bisnis ngenteni sukses. Tapi kalau mental seorang mukmin sejati betul, mulai berangkat cari nafkah ngerasa ibadah, kasil rakasil lagi ngerasa nopo ibadah. Nanti jika no anaknya dirasakan betul, lagi ngerasa nopo ibadah. Ini yang disebut yumatikum mataan nopo. Wong tiyang nak mukmin tenang, roh pangeran kuwi enak. Misale ngaten. Sampeyan ngekeki cayatin dhuwit 2000. Mampu sampeyan memang 2000 seneng. Gusti jenengan kok takdir kula ngamal teng cayatin, jenengan mirsani. Jadi sampeyan tersanjung karena ngamal sampeyan ditingali pengen. Ya sudah begitu terus, karena kontrak kamu dengan Tuhan, amal saja, apa saja nikmat. Mau kelar ngopi, mau tersyukur ya Allah, jenengan maringi nikmat kula sakit ngopi, sakit ngetes, sakit semua nikmat disyukur. Nak tiang kemusuhan lho. Kenal presiden kecewa berada jadi menteri mutu, paham ya? Wadal kiai kenal bupati seneng era karuan. Tapi ono wong sing hak urip-uripe kenal presiden kecewa ra karuan nggih pirang. Lalu nanti ditanggapi, Gus, semua sampai kenal presiden bangga atau orang? Ya delok. Nah, dari awal yang pangeran juga bangga atau orang ya? Ya dari awal yang pangeran rasa kenal presiden itu iso. Tenang nih, Gus, ini gua kenal presiden orang senang dia. Saya kita kalau itu kalah yang kita gimana? Kenal tapi kecewa. Orang mesti orang berobrak, orang berkeran. Orang sekeliling Pak SBY, yang sekeliling Gus Dur, sekeliling Soekarno itu dulu Bung Hatta itu keluar dari Dwi Tunggal, padahal tak urip-uripnya kenal Soekarno, paham ya? Yusuf Kala akhirnya dia bisa PSBY. Kalau kenal presiden bangga, mesti Yusuf Kala juga bangga, mutung, orang itu apa? Bangga. Pak Agito tadi gitu apa? Artinya nggak ada jaminan kalau kita kenal presiden itu lebih baik dan bangga. Nah, kalau sering dilakukan, kejenangan kampus tak kenal pejabat-pejabat. Ya, pejabat itu ya, so ngaku saya kilo kenal pangeran, kesuwan, syukur menjadi kenal apa? Pejabat. Aku kiai cukup warai bodoh. Aku ulama cukup warai. Akhirnya malah, atau berarti kalau selama ini berarti lah ya salah, orang terima salah, bukan ya. Orang terima salah tapi apa? Wong kenal pangeran, ae syukur kok ngenteni kenal pejabat duwe-duwe. Lho kula umpama sampean waktu bubar 60, sampe kula bubar, kula tetep syukur. Sampe syukur, ini tetep syukur. Lah syukur piye? Syukur kok tau duwe ning donya, Gusti tau melok rame-rame nyekseni nek jenengan kok ana ngoten tok wis pokoke. Ya tetep syukur. Kula tak metu hikam, jarene hikam ngeten, nikmat ning donya mok loro, iku nikmatul ijaz wal imdad. Kita wujud itu sudah syukur, alasannya ya. Bapak syukur ya, gara-gara kita wujud tahu rohnya rame ning dunya, nah ono sing gawe ono sing ngatur. Jadi Gusti, dengan saya wujud kula ikut bersaksi bahwa engkau ada. Nah terus, tapi kok kan ora meneh. Wong manusa ora ono meneh. Dalam teori Islam kan gak ono meneh. Mergo cara teori Islam bar mati ku jek ning swarga, kok ya nyekseni kekuasaane Allah. Lah wong nyekseni kekuasaane Allah mesti enak. Lah mesti enak iki dadekno dekne didapat swarga. Mergo ora wujud to ning seni pangeran mbek bengok-bengok ning roh. Paham iki? Beda mbek wong sing ning dunya ora tau kenal pangeran, kenal iku mau barang-barang dunya rupane ora dikut sumpah. Nanti masalah sumpah.
Sumpahnya untuk diteruskan rokok, paham ya? Jadi itu pun jadinya pangeran. Ini penting kalau aturakan, karena kita ini sering salah kaprah. Soalnya kiai kenal presiden itu bangga. Kalau orang mau ditegur kenal biasa. Kalau ditegur kenal merti biasa. Kalau nanti kakak di waktu bupati biasa. Kalau siswani bupati biasa. Ini rata anggap bupati, soalnya suara aku anggap santri. Tak omong nggak sebenarnya, suara aku anggap santri. Wong ora tuan dene dianggap rakyat kok penak ini soal aku tak anggap bupati. Tak omong ya sudah nek larene kok nak rene itu sudah di santri, anak rono ada keluarga ya. Jadi adil, jadi apa? Nak aku rono ben mlebu lah tapi nek dene tak mlebu ya aku dadi gentenan apa? Kita ini sering bodoh. Allah itu dekat sekali. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni. Dan kita tahu yang menciptakan kita ini Allah, yang punya bumi itu Allah, yang punya langit Allah, yang punya air Allah. Kalau Allah bisa kita kenal sekarang dengan keadaan kita yang sekarang juga, termasuk saat kita miskin apa? Kenapa kamu kenal Tuhan nunggu sesuatu yang belum pasti terjadi? Membuat jadi kiai itu terus kenal menteri, proposal gampang, ranikmat. Jadi mari ranikmat cara berpikir gue itu. Mengapa ngerokok nikmat kok ngenteni A, ngenteni B, ngenteni kenal presiden udah mesti bangga. Mosok ngomong kenal presiden bangga. Ada yang akhirnya mutung nggak bukti bangga. Paham ya? Nggak ada jaminan. Monggo kadang bayang kalau nanti berpikir nakal, tapi kalau yakin diri dan pengiran. Artinya nakal lah diri dan pengirannya. Kalau nanti mikirnya. Nanti Nabi ku yo kok aneh, ndekne ku yo Nabi dimbut wong sak donya. Kadang nek ngendikan urahan, tapi tangan-tangan yo bener. Kadang urahan yo penting, nggo nyelametno Islam. Tapi bener. Misalnya ngeten, Nabi tau ngendikan ngeten, waktu biba ilayya min dunyakum atibuan nisa. Aku nak urusan dunya, itu tak senengi wong wedok. Tapi dikawin yo ora selingkuh. Ora salah paham. Kesannya itu arogan. Terus Nabi tapi jadi terus ada waktu rotu ini di sholat, tapi tenangnya rohku itu nak nopo. Pulau itu gak yang pikiran pulau itu nakal saya. Umpama Pak Presiden itu film, tuan delok ya Ahmad Dhani jadi film ayat-ayat cinta. Bahwa nangisnya itu nangis ceritanya pengenet raiso ngomong, paham? Kok gambaran itu orang wong wis ganteng disenengi cewek loro ae. Iku ora bingung carane ngatur. Jadi orang delok nangis. Nangis jadi harus ceritanya apa harus nanti bojo loro. Ndak artinya begini ya, ini teorinya Kanjeng Nabi. Orang yang jabat jadi manajer direktur atau apa saja, asal wong lanang nek matine tetep wong wedok. Jadi tidak bisa andekan kue urip sederhana itu selesai. Misalnya uang hotel berbintang 5 dengan segala fasilitas. Kau ujung-ujungnya nikmat tertinggi ngeloni wong itu. Itu foto sampean yang pohon yang gubuk beri omah. Artinya bisa disederhanakan. Amru hadi dunia saja. Mana tak lem tenang. Tadi nanti jadi pinter terkenal. Enggak, sekarang gedung di tingkat 7 mewah lah. Ujung-ujungnya nak wong lanang nikmati mergo ngeloni. Ya saiki sampean tak bedheki. Kowe turu ning kono tanpa wedokan, ambek sing turu ning gubuk nganggo wedokan, padha-padha bisa senengi milih ndi. Lho kan mawon, milih ndi. Lah jangan-jangan presiden-presiden sering ngeluh. Nak roh artis-artis, ora presiden, ora menteri, tapi wedokane akeh. Artis yo ngeluh perkara presiden kuwi kan padha ngeluh ya, asal cek manusa mesti padha. Lagi ini yang ngeluh, aku ora pantes nyorot. Yang ngeluh bisa, kira kan begitu. Sama, malah bener Kanjeng Nabi, nek mate wong padha, malah dari wong sufi. Kowe rabi papat sing kelon yo iso. Dia berat tak minta sing mbok pangan tak piring. Dia kamar 5 sing mbok turu yo mesti sitok. Dia kamar 10 sing mbok yo mau siji. Mbok bareng edan, jenenge apa? Lagi di kamar kono kalau suka. Ben ora rasane kabeh tiap jam turu genti ora nyaman tiap jam. Paham ya? Artinya sama. Mulane kadang kula termasuk ulama dalam hal ini kula cara berpikir nakal dan saya yakin kenakalan saya itu dalam hal ini diridani pangeran. Ternyata untuk punya nikmat yang kelima itu sama.
Presiden sapa wae takoki nek mate dadi wong lanang tetep kumpul wong wedok. Kiai ya sama, orang amam ya sama, bajingan juga. Makanya kalau Nabi ngendikan waktu biba ilayya min dunyakum aktifuan wisata sebagai manusia senangnya perempuan itu cara kula normal. Dan itu satu filosofi. Kira usah iri jadi presiden, kira usah iri jadi bupati, saya nggak usah bupati, presiden, gubernur. Jak kumpulan tak mata. Gak ngono Pak. Kowe tahu seneng tenan jadi gubernur, terus seneng tenan perkara ngumpuli wong mbok senengi. Oh, harus karuan gubernur kowe. Sama nanti jawabannya apa? Lho niki ilmu lho, Quran tapi napa? Dan itu Quran ya biasa bicara gitu. Zina linnas kubu syahwat minan nisa asal cek menusa nek mati urusan begitu. Saya tidak yakin kalau presiden Kristen seluruh dunia gak tahu iri ya berarti di masalah label. Mergo ora sugih ora juga tapi babonane akeh. Sing kiai yo ngeluh mergo dene ora iso. Misalnya, tapi nak sing seneng tahajud gitu selesai. Dan ini di dunia dewe nikmat. Lalu goblok-goblok kiai, goblok-goblok wong saleh itu sing ora seneng tahajud. Wis kere ngono, paham napa? Nah, kalau dia sudah tahajud bertahta sendiri, napa bertahta napa? Sendiri. Lalu ketika ulama-ulama buat tahajud syiarus sholihin, wa'idus sholihin, wa'arus sholihin. Tahajud itu adalah pestanya orang-orang soleh. Paham ya? Jadi ya nikmat sekali karena sudah bersama Tuhan. Robi Adawiyah sekali apa fajar nangis. Jadi karena malam bersenggamaku dengan Tuhan selesai. Jadi, wah Robi Adawiyah kalau pangeran itu kayak pasangannya, saking asiknya dengan Tuhan. Jadi sama kalau sudah begitu, kenapa kita atur? Gak perlu atur. Wong sing nggone hotel-hotel mewah, ujung-ujungnya senenge mergo wong wedok. Lah kowe nek omah bubuk ujung-ujunge senenge ambek bojomu padha eleke iku. Sama nikmate ya. Sama. Engko ono tangi turu senenge ngombe kopi panas. Kowe senenge kopi panas. Misalnya kowe ngeluh ngene. Tapi kalau kono sing kelas A, nggonku kan kelas C. Lah ngeluh ngene iki mesti mari tambah goblok. Wis kere kok ngeluh barang. Paham ya? Jadi ngeluh memperparah kegoblok. Mesine ora ngono. Aku Gus, umpama ngombe kopi kok sedhi wong suge-suge, malah ra enak Gus. Bukan sing tangan, gak kuat aku. Jadi aku ngombe sing murah itu pas. Iku wis enak ra usah utang. Tangan mesti cara berpikir ngono blok-blok paham. Lho kok ngoten kula dadi kiai tak pikir. Lho kula nu nate wonten menteri tengene kula tengene bapak kula ora metu. Mergo tangan malah goblok. Jadi misalnya kados kula kelare kopi rego 10.000. Kok kepengen saya 50.000 bukti goblok. Wong aku ngopi 10.000 gara-gara ra utangan nek mate ra karuan. Nah saiki aku seneng 50.000 malah utangan gak. Salike di bojo elek. Tapi dirasakno suka kan artis ayu Gus. Bojoku kan pencet misalnya sampean ning ngono. Tapi nikmat itu gelem mbek kowe. Lah saiki kowe tak artis ayu terus dianggap putu tak dianggap sama malah ti loro. Blok kan. Tetep enak sing elek iki mergo gentem. Timbang kowe jajal artis ayu ning kono dianggap satpam ke malah lara ati, paham? Paham iki kalau maksud. Dadi Allah nekdirke di bojo elek kuwi nek mangko sing gelem ya iku. Mergo umpama kowe sing ayu ora tiga gelem malah kowe sing disiya. Wong syukure kok ora iso, paham? Ware dewe Allah ibadah paling cepat pengiran taqwa la'allakum taqwa. Jadi wong kon takwa ben syukur. Mergo wong nak takwa mesti gampang syukur. Mumpun mesti. Jika sesuatu wis nikmat tenan, kula ngrasakno urip ngono. Kula ben ate melarat ge nikmat, sakniki jek melarat ge nikmat iki biasa mawon. Wong kula nu kiai Rembang paling boten roh biru iki iki biasa mawon. Saya kalau dianggap di pengaruh langgar calon bupati tuan pulau itu lebih biasa. Jadi orang melok-melok terus melok apa? Ya melok-melok dukung mendukung. Ulama kan melok-melok. Ulama itu pokoknya senang tahajud, senang akhirat. Tapi yang dunia kan mesti butuh sini. Lalu kita bayang butuh bupati, aku malah raih kok bayang orang butuh pengiran. Gue ulama itu rasa warai ngono-ngono itu. Kita ini harus konsisten ya, dengan teori naposu. Paham ya? Jadi kanjeng Nabi itu hebatnya ngomong. Inna woha la yastaqi minal haq, dari kanjeng Nabi.
Allah itu tidak malu membicarakan sesuatu yang ternyata teori Nabi sederhana. Ketika Raja Romawi punya istana, Sayyidina Umar tahu nangis. Mergo sowan kanjeng Nabi pasti lempeng tikar, wakot asarot fi jasad bisa mangane sampai bekas dan gegere. Ya Rasulullah jenengan sing marate, para raja-raja itu tidur di singgasana jenengan kok nganti ngeten. Dari kanjeng Nabi mali walid dunya kok artine apa emang. Tapi Nabi ora kalah cara-cara. Cara-cara itu paling bojone dia. Tiga kanjeng Nabi. Jadi artinya begini loh. Sama. Jadi misalnya hotel-hotel sing mewah, sing ono air mancure, ono penyinaran lampune, ono kolam renang macam ora ono gunane kabeh. Asal sing wong lanang senenge ngeloni wong. Wis, itu padha mbek wong-wong sing padha marate selingkuh ning gubuk. Paham ya? Sing padha maksiate, contoh maksiat ya maksiat nih. Sing ning gubuk wis selingkuh maksiat asik, sing ning hotel wis selingkuh maksiat asik. Cara ditakoki sing marep ning ngene, tapi bukan enak Gus wong ayu ning hotel, tapi mikir bayar ora usah. Lah kok kowe dipikir ning kono malah bar dicekel satpam mergo ora kelar, Bos. Paham ya? Tapi bojoku kan elek, kono kan wong ayu, tapi elek gelem kono wong ayu miso kowe ujar-ujari, malah ra enak kok. Mergo nglecehkan ku. Ora ana sejarah wong sahabat tak dilecehkan. Pangeran wis pinter, desain manusia wis pinter. Dadi wong larat itu ditetir seneng padha larate. Mergo ora iso jawab ya untuk ora ana wong iso jawab saat dilecehkan. Lha pangeran wis pinter. Mulane nek ana wong ayu nglecehna kowe baru kan. Mergo ora nganti ra nglecehna kowe kepengin malah lara. Berhubung nglecehno mesti kowe terus ora kepengin. Lha iku maksud ilmu tasawuf kabeh ana hikmah yo ngene iku paham. Paham, aku mau bangga, betul dikenal menteri presiden juga bangga. Misalnya Jimen dikenal bangga, itu biasa mawar. Artinya dia biasa no. Santai no, orang yang gurau kesimpulan itu santai no. Muntah final no. Artinya makanya, sekarang kan banyak kiai-kiai yang nggak punya nyali menerangkan hadis-hadis kasus waktu bisa ilayah min dunyakum atibu wanita wa qurratu aini fit. Kita sebagai ulama harus punya nyali menjelaskan. Tidak apa-apa. Kenapa? Toh memang begitu ya. Wes sampean mulane harmonis mek bojo itu penting. Bojo itu pintu swarga kan. Elek-elek lan dadekne swarga. Mbon elek-elek lan dadekne apa? Ya karena itu teori nyata. Orang-orang yang di hotel mewah, yang di kafe-kafe mewah, ujung-ujungnya pestane ya urusan dengan perempuan. Nah, kamu yang di rumah real urusan engkau ya ambek perempuan kan sama. Artinya saat urusan gedung yang mewah ditutup podo ae ora ono. Makanya perempuan ngendikane Kanjeng Nabi, perempuan nak tepat iku dadi cagake dunya. Kalau bojone sampean barang itu mesti dadi cagake itu. Mergo nglayani wong saleh ben gak kedampalan, ini mesti swarga. Kalau bojone sampean barang mesti swarga. Masuk judes welek tetap nopo. Tetap swarga. Mulane dari Kanjeng Nabi, nikmat wong mukmin sempurna iku nak duwe bojo salihah sing membantu kesalehan suami. Lah ciri utama wong saleh gak selingkuh. Tapi ora selingkuh rak baru kaya cek elek iki lho, Pak. Wah, lha ciri utama saleh ora gak zina lho. Lah kira zina baru kaya cek. Berarti cek elek sampe tenan iki mergo bantu kowe gak. Iku siji. Terus dibantu pikiran ra kelar tuku yo baru kabisan. Paham ya? Ini penting harus jadi filosofi. Makanya Nabi masih guyon lagi tetap banyak mutiara sek. Kesannya uraan Nabi. Waktu biba ilayah min dunyakum atibuan bisa. Nah urusan dunia aku seneng ngomong itu. Ini maksudnya buatan koyok sih dibayang tiang-tiang di persen buat. Bisa di filosofi ini. Terus presiden Amerika lah tetap nikmati urusan ngomong itu. Kue ra presiden wong larat nek nikmati urusan wong. Ngomong Clinton ya tahu ngeluh, kalau jadi presiden apa nek mati Lewinsky wae kasus. Tahu ya tahu ngeluh. Paham ya? Sementara anak orang presiden semua tahu ngeluh. Lah kowe ra tahu, kenapa kowe ra tahu ngeluh wong Razino itu seneng ya. Enak dadi wong saleh Razino bangga. Ora rasane kok bangga. Enak-enak wong dadi wong saleh. Mulane sampe kowe Razino dadi goblok, saleh goblok gitu. Saleh apa? Goblok. Nanti di saleh sing pinter.
Wis ra zina yo bangga mergo ora murah zina kok men Gusti kok larang barang enak kok larang Gusti. Iya karepe saleh kok ngono. Saleh kok diremeng. Padahal saleh goblok jenenge apa? Ya tetap saleh tapi goblok no. Paham ya? Jadi Nabi itu cirinya ngoten. Kadang kesannya arogan. Tapi itu real. Sebetulnya dalam kehidupan pasti begitu. Ini bener wong tasawuf. Misalnya ngomong, wah omahe wah kamare papat, longgar kabeh. Ndak ape dituruni kabeh. Ayo tetep dituruni sih. Lagu ini sampai tak lemari, ndak ape digo kabeh. Berarti tak pintal, ndak ape dipangan. Podo sama. Pulau itu santri-santri pulau sering tak mangan di bak bisik, beda dengan ayam. Minimal tak ulang bisa, tak omong. Masakan yang hotel paling mewah, ujung-ujungnya penuh dasarnya nara kau daging kambing, ya daging ayam. Utawa cumi-cumi. Ya podo. Bedanya nak di hotel darani sifu, terus nih ngopol bedanya larang. Larang nih gue atul darani nus, kuireng, motorane terus murah. Nah jadi materi ini ya. Ada orang suka yang mangan cumi-cumi, kita orang larat yang mangan cumi-cumi. Wong juga yang mangan titik sing asal usule mangan kotoran manusia, kita yang mangan titik sing asal usule mangan kotoran manusia. Ngono kan sepele, asline kan sama. Mulane Kanjeng Nabi delok dunya wahal laka ilama akal kata apneta wala bistaf beta. Kowe ning dunya ora mau mangan terus ngising, bariku nganggo klambi nganti rusak. Jadi Nabi nak nglecehno dunya kan ya ngono-ngono iku tok, ujug-ujuge mau ngono-ngono. Misalnya hotel paling mewah, untuk paling nikmat kongkol-kongkol yang kafe. Dua bahasa engken. Pate yang ngopi, ngono ae. Paham apa? Pate gitu apa? Ngopi. Tapi ngopi ini kan lebih hotel yang teras. Kalau lebih malah lagi mau teras, sawah kamu ngambil. Wah, syukur ya berarti sawah lagi mau teras, sawah apa? Tapi kan orang kolam renang paling 1 meter persegi ono joro kidul. Ra iso syukur, blok. Lah itu bisa dilatih. Kalau modal hati kita takwa seneng pangeran, nek kabeh kalah mereka nopo? Wis sampai jadi wong saleh sing kalah kita. Kita wong saleh kudu bertata kudu enak. Kalau yakin kebahagiaan saya saat ngajar begini lebih bahagia ketimbang mereka sudah mendapatkan uang banyak. Nah tapi nak aku ngeluh kepengen juga goblok pisan, paham ya? Lah kalau orang kepengen jadi wong goblok ora kepengen. Mana ngerti parani calo masalah politik mesti tak. Gus boyo dukung nih Gus mungkin ngeten mungkin pondok itu. Pondok ora jadi ora ngeluh. Tapi nak jadi ulama ra jadi juga keduanya ora ngeluh. Jadi kita ini harus konsisten ya, mendidik umat supaya mudah syukur. Dan itu dimulai dari rasa nyaman dengan Tuhan. Kalau sudah nyaman dengan Tuhan, kita mudah mudah. Dan syukur itu benar-benar inti takwa. Jadi pengiran apa? Takwa orang apa? La'alakum tasyukur.